Hello, my dear students. I'm Sharmina Alam. Welcome you to my English class. After peeping through present tense and future tense, today we are planning to re-explore future tense. In grammar, future tense is a verb form that generally marks the event. The event that not yet happened but expected to happen in future. So, it describes a future event or state of being. The first one is future simple tense, which is used when an action is promised or thought to occur. When an action is promised or an action is thought to occur in future time, in future period. একটা ঘটনা যেটা ঘটেনি কিন্তু ঘটবে এরকম বলা যাচ্ছে, এরকম প্রমিস করা যাচ্ছে, এরকম এক্সপেক্ট করা যাচ্ছে, সেই ক্ষেত্রে আমরা এই ভার্ব ফর্মটা ইউজ করি। So structure is very simple. At first we have to put a subject, then will, and then bare infinitive. That means base form of the verb. Suppose my mom will go shopping tomorrow. I will help you. My brother will go to London. This way. To make it negative, very simply we just have to put a not after the word will. Suppose my mom will not go shopping tomorrow, and we know that will not can be transmitted to won't. So my mom won't go shopping tomorrow. My brother won't go to London. This way. And to give it a question form, we have to bring the modal auxiliary will at the beginning of the sentence. Like, will your mom go shopping tomorrow? Will my brother go to London? We use simple future tense firstly to talk about a prediction. To talk about a prediction, an assumption, a gaze, কিছু অনুমান করার ক্ষেত্রে I am sure he will come late. আমি নিশ্চিত সে দেরি করবে। Again, to express spontaneous decision. Randomly you decide something, and when you want to tell something you use future simple tense. I will get there by bus. Simply you can say I will get there by bus. Again, as I told, it is used to refer to promises like I will take care of your cat carefully. So see, these things didn't happen yet, but we can either gaze, or we are making promise, or we are just taking a decision. In these cases, we use simple future tense. Next one is simple future tense with to be, going to form. So this is a different form. So I am showing you a different one. The structure here is subject plus auxiliary verb am is are, then going to, then as usual. That means the difference is earlier one we have used will, and now instead of will we are writing am is are plus going to. So example might be I am going to Canada next month. We also can say I will go to Canada next month. This will also do, but I am going to Canada next month. This is also a reference to future
simple future tense with to be going to form. And to make it negative, just have to put a not, and to make a question, you have to bring the auxiliary verb just at the beginning of the sentence. And uses, talk about a plan or intention. We use it to talk about a plan or intention. Example might be like, my uncle is going to visit me tomorrow. My uncle will visit me tomorrow, and my uncle is going to visit me tomorrow, the same thing. To talk about a prediction, look, the sky is getting darker, it's going to rain. It's going to rain is a prediction that we are making using future simple tense with to be going to form. Now, how can we understand this is a future tense? If we see these words like tomorrow, tonight, next week, next month, next year, next summer, these are the words that will hint us. Next one is future continuous tense. Just like past continuous tense and present continuous tense, there must be verb plus ing, and before that auxiliary verb. In past tense, we used auxiliary verb was or were. In present tense, am, is, are. Now we have to use will be. Note, not will. Will be. Will be is an auxiliary verb, not simply will. So my mom will be going shopping this time tomorrow. I will be helping you till my death. This way. And to make it negative, we just have to put a not, like my mom will not be going shopping, or my mom won't be going shopping. And to make a question, what we can do? We can make the structure like will subject plus be plus verb plus ing. Will your mom be going shopping this time tomorrow? Will I be helping you till my death? Will you be studying regularly? So, not will, we also have to put be. Okay? So, will be is the auxiliary verb in future tense, not will. I am repeating it because very often you make this sort of mistakes. You write I will going, he will coming. This is not done. We have to write I will be going, he will be coming. Okay? How we can use it? Through it, we can talk about an action at a particular moment. Like at 8 p.m. tomorrow, I will be watching TV. So, to be definite, we use it. In future, to be definite, we use it. Then to talk about something that will be in progress, the work which is on process. Like don't come to this office now, he will be working. Don't disturb me at this time because I'll be studying. If we see the words like this time, next week, at 8 p.m. tomorrow, these words will hint us that this is a future continuous tense. Next one is future perfect tense. The structure will be subject plus will have plus past participle. That means in past tense, what we see? Subject plus had plus past participle of the main verb.
In present perfect tense, there was subject plus have or has plus past participle of the main verb. Now we will do what we will do, subject plus will have plus past participle. Will can be shortened with an apostrophe double L. So we can now give an example. I will have done my homework by 5 p.m. He will have come home by evening. To make it a negative, we have to put a not, like I won't have done my homework by 5 p.m. And to make it a question, we can write this way, will you have done your homework by 5 p.m. Now we will know about the uses. Using a future perfect tense, we can talk about a completed action in the future. In the future, an action which will be completed, we have to use future perfect tense to express this thing. Like, she will have got here by this time next week. My parents will have visited me by next Monday. তার মানে কি, নেক্সট মানডে নাগাদ বাম্মা আমার কাছে চলে আসবে, তার মানে কাজটা কিন্তু কমপ্লিট হয়ে যাচ্ছে। বা নেক্সট উইকের মধ্যে সে এখানে পৌঁছে যাচ্ছে, তার মানে তার পৌঁছানোর কাজটা কিন্তু কমপ্লিট হয়ে যাচ্ছে ফিউচারে। এইটা বোঝানোর জন্য, বা আগে যে এক্সাম্পলটা দিলাম যে আগামীকাল বিকাল 5টার মধ্যে আমার হোমওয়ার্ক করা হয়ে যাবে, মানে হোমওয়ার্কটা কমপ্লিট হয়ে যাবে। আর আগেরগুলো দেখো যে ফিউচার ইনডেফিনিট টেন্স বা ফিউচার কন্টিনিউয়াস টেন্সে কি ভবিষ্যতে যে কাজটা হবে সেই প্রমিসটা বা সেই কি বলে সেই প্রেডিকশনটা দেখাচ্ছে ফিউচার সিম্পল টেন্স বা ফিউচার ইনডেফিনিট টেন্স। কন্টিনিউয়াস কি বোঝাচ্ছে, ভবিষ্যতে যে কোনো একটা কাজ চলমান থাকবে সেই চলমান প্রক্রিয়াটা বোঝানোর জন্য। কিন্তু যখন ফিউচার পারফেক্ট টেন্সের প্রশ্ন আসছে তখন কিন্তু বিষয়টা এমন না যে চলছে মানে চলবে বা হবে, তখন কাজটা হয়ে যাবে, কমপ্লিট বোঝাতে। কি করে আমরা চিনব, যখন আমরা দেখব ইন দিয়ে কোনো একটা সময় উল্লেখ করে দেওয়া থাকবে, বাই দিয়ে কোনো একটা সময় উল্লেখ করে দেওয়া থাকবে, লাইক ইন 3 months, in 1 year, by the year 2020, by 5 p.m, by next Monday, এইভাবে কিছু একটা টাইম বার দিয়ে যখন কাজটা কমপ্লিশন বোঝাবে তখন আমরা ফিউচার পারফেক্ট টেন্স দিব। লাইক পাস্ট পারফেক্ট টেন্স, ফিউচার পারফেক্ট টেন্সে 2টা অ্যাকশন হতে পারে, আবার 2টা অ্যাকশন না হলেও চলবে। লাস্ট ওয়ান ইজ ফিউচার পারফেক্ট কন্টিনিউয়াস টেন্স। এটাই কি হয়, দেয়ার ইজ আ সাবজেক্ট প্লাস উইল হ্যাভ বিন প্লাস ভার্ব প্লাস আইএনজি। ইন কেস অফ পাস্ট টেন্স কি ছিল, সাবজেক্ট প্লাস হ্যাড বিন প্লাস ভার্ব প্লাস আইএনজি। আর প্রেজেন্ট পারফেক্ট কন্টিনিউয়াস কি ছিল, সাবজেক্ট প্লাস হ্যাভ অর হ্যাজ বিন তারপর ভার্ব প্লাস আইএনজি। ঠিক সেইভাবে উইল হ্যাভ বিন। I will have been working here for 3 years in April. 3 বছরের জন্য আমি এখানে কাজ করতে থাকবো। এপ্রিলে আমি 3 বছরের জন্য এখানে কাজ করতে থাকবো। আর কি দেওয়া যায়, My mother will have been reading the Holy Quran next morning. নেগেটিভ করার জন্য সিম্পলি একটা নট আনতে হবে অথবা ওন্ট দিতে হবে। I won't have been working here. Mother won't have been reading. এরকম কোয়েশ্চেন করার জন্য জাস্ট উইলটা সামনে নিয়ে আসতে হবে।
Will you have been working here? Will my mother have been reading the Holy Quran? And এটা আমরা কিভাবে ইউজ করব, কখন ইউজ করব? To talk about an action that are not finished now but will be finished in the future. See the difference with future perfect tense and future perfect continuous tense. In case of future perfect tense, the action is done. The action will be done in future, and in future perfect continuous tense, the action will not yet finished but will be finished. This is the difference. Like, I will have been staying here for a week. By the time the train comes, I will have been waiting for 3 hours. ট্রেনটা আসার মধ্যে আমি এখানে 3 ঘন্টা মতো অপেক্ষা করতে থাকবো। So আপাতত that's all for tense. I hope you have understood a bit better as you did in the past. So till we meet for the next class, take a good care of your health and study. Thank you. God bless.